Pengerami kawin nganti pengabang bala pengantin indu datai ditu udah sedia magang. Ah, ada isap dua ya, kena ngira siku sampai apa. Lalu sekian dulu dia ada makan isap dua, bayar. Kita meri dulu anda dari nyilau, mai tuan. Bukan butuh-butuh hanya bayar. Tapi murid ibu. Amat tu baru mata sigat makan kita serungah mai tu. Aku. Bertahun ku kalah baru ya aku sudah. Gawai 2025 kita serungah laki sigat makan itu wajib makan. Tu baru semangat begawai. Tu kumai orang semangat begawai. Diri na lebuh. Singa man. Nginjau. Kita aja nginjau. Kita pengantin yang tu. Kalau yang duduk dia, kau gambar duduk dia, dibayar seringgit. Bukan. Kau gambar duduk dia bayar seringgit. Ha? Lebih lebih kumai aku. Dah, meh datai. Tapi dia mereka ni punya punya terbelah tu. Ha, dia gambar tahu dia tahu yang pengantin kedua dia kita naik dia lagi ini gambar dia. Udah ada banyak dia, okey. Tahu, ada salah gambarnya. Tahu belum gambarnya? Datuk tunai ke isteri. Tahu. Nanti kita ada tunai untuk gagal. Bujang lebut. Dan boleh lepas. Kalau orang nak. Aku nak kau lepas selesai ada. Atau nak kacau dah. Apa ambil bunganya jangan jangan jadi bunganya. Dok sama dia. Kalau layu bunganya kena dari Bunganya aku kena bunganya. Ramai bujang leput. Bujang leput. Amang bujang leput sama kalau asu makan. Kan tipu buat. Tiga tipu ay tu boleh lain. Dua. Darah leput isteri, darah leput isteri. Eh, darah leput dua. Dah tahu, tengok kakak, dia janda tu tinggal kau tahu. Darah janda. Ada laki sudah tiga tahu. Gambar, gambar, kejadian mesti keluar gambar dia, gambar dia. Apa kita kan tahu, lalai kena nama dua yang dua tahu. Nak orang tu kita kahwin. Gambar ni, gambar ni kesempatan kita kalau kita. Ini dari rumah. Ini dari rumah. Oh, tak ada itu. Satu, dua, tiga, freestyle. Satu, satu. Dua. Iya. Ngap pesan gawai tu mah? Ha? Ngap pesan gawai tu. Pesan gawai, rok benar. Ha. Nga, buat muta. Ya. Ni lah, ni lah pesan. Ti mabuk, pimpus dulu pasuk. Ah. Kata-kata hari ni. Nama dah? Hai, hai guys. Dah. Ah, dah lah. Hai guys, hari ni Hari ni kita kedatangan orang. Kata-kata hari ini. Induk rumah panjai. Dadah. Ah, kita minta kita pindah tadi macam mengagai DJ kita. Nama lagu request nak kita Kata-kata hari ni. Garam Cina. Betul datang. Kapu ketik kau nana? No pesan gawai rumah. Ah, pesan gawai. Boleh bini tiga ekor lah. Dia ada pesan gawai aku. Boleh bini tiga ekor. Tolong. Dapat joget bikin musik raya. Mana jaki? Oh, kaki ya. Untuk AJK kesepakatan aku lebih ya, ingat bahwa kita gambar. semua hadirin. Cantik. Masuk semua situ oleh gambar kita mau semua situ kan dulu. Adik malau tuak timur tu. Tak kah? Uji kah? Kami kena dengar ni. Di mana? Uji kah? Uji kurang. Uji kah? Dah lah. Minta orang main. Dia kena dengar kan lain. Ya, dia di tempat. Bapak dah. Bisa. Ah, mana dah? Dia tempat. Thank